Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Marilah kita simak bersama-sama ceramah dari Abah Guru Sekumpul Syekh K. Haji Muhammad Jaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Selamat menyimak, semoga bermanfaat. La yuslabul faqir wa yukhadhul alimu illa inda ru'yati ahadihima nafsahu ala ikhwanihi aw ghaflatihi anillahi ta'ala. Ujar Syekh Muhammad Sanawi rahimahullah, tidak bisa dicopot orang yang wali dari kawaliannya, dan kada bisa disiksa orang alim dengan segala macam siksaan. Ini siksalah. Siksa itu nang kada jadi kiparat dosa dan kada meninggikan derajat, ngarannya siksa. Jangan dipadakan siksa sini penyakit, jangan. Kada tentu penyakit itu ada tiga. Ada penyakit siksa, ada penyakit membuang dosa, ada penyakit meninggikan derajat. Ini orangnya ini disiksa, alim disiksa. Nah, orangnya wali dicabut pangkat kawaliannya. Kenapa jadi sampai terjadi yang dua macam ini lawan dua orang ini? Yaitu ketika inya melihat kebaikan dirinya. Apabila melihat kebaikan diri, berarti melihat kejahatan orang, langsung kawaliannya wali apa aja dicabut pangkatnya. Orang alim pang disiksa. Apabila merasa tinggi pada orang, langsung pangkat dicabut, siksa datang. Nang kedua, sababnya kada ingat lawan Allah Ta'ala. Oh, jadi kalau orang alim salah katujuh, kada ingat lawan Tuhan, disiksa. Kalau orang wali katujuh, kada ingat lawan Tuhan, ampih jadi wali. Nang menyebabkan kada ingat lawan Tuhan ini urusan. Ini sangat penting sekali kita nih. Lamun sudah orang telah wali dicabut gara-gara memandang kebaikan seorang, memandang kejahatan orang, atau gara-gara lupa lawan Tuhan. Nangka itu orang wali dicabut kawaliannya, orang alim disiksa. Lamun kita nang wali kada, alim kada, kayak apa? Kan mintu tah, kayak apa? Lalu orang berzikir, si inya bang menonton bandara jalan orang berzikirnya menonton ya. Mahadang bah tuntung makanan tuh jadi ada nonton kadang umpat berzikir juga kadang menonton. Apa lainnya lawan orang nang mendengarkan iklan anu OBH penonton. Napa kesamuannya itu kada ingat lagi. Penonton. Kalau batuk minum OBH. Menonton orang berzikir seorang menonton. Aturannya kan lima melihat tuh umpat. Nah, apalagi melihat orang berzikir, apa aja berzikir aja sambil berbuyang-buyang, apa berzikir aja sambil berjoget. La ilaha illallah, la ilaha illallah sayyidina Muhammad Rasulullah SAW. Hai kaum muslimin, sadarlah kita. Quran menyatakan alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Orang berzikir itu berdiri, berduduk, berabah. Salahlah orang berzikir berdiri. Apa bergerak-gerak ya? Bergerak-gerak. Nah, coba mengaji dulu. Itu orang nang ahli tarekat ada ngarannya zikir qalab. Itu. Kalau zikir qalab seluruh badan. Caranya supaya seluruh badan berzikir, bergerak badan itu. Bergerak? Ya, nang jadi bergerak. Nah, bergerak sebupan badan supaya zikir itu ngarannya latifah qalab ngarannya.
Lantaran kita nih kada tahu, lalu mengiktirat karena kita katuju mengisap rokok karitik, mengeritik. Jadi orang berzikir sambil bergerak awak dibicarakan. Orang yang nyata-nyata berjoget sambil bernyanyi, hitar di tangan, badiam. Wa kana sayyidi Aliyun al-Khawwas yaqul, alamatu man kamulat riyadatuhu li nafsihi alla yara nafsahu ala ahadin minal muslimin. Ujar Sayyidi Ali al-Khawwas, bermula tanda-tanda nang bujur dari orang-orang yang sudah tuntung suluknya, atau kata-kata yang lain, tanda-tanda orang yang sudah sampai kepada Allah, bahwa kada melihat lagi akan dirinya tak tinggi dari orang lain. Artinya kada melihat lagi akan aib orang lain, tetapi nang dilihatnya aib dirinya aja. Kebaikan orang dilihatnya, keburukan orang dilihatnya, lalu lawan orang ini hormat, dirinya merasa rendah dari orang. Ini perasaan. Lamun muntung, burung tiung yang bisa dirajari. Aku rendah pada orang, aku jahat pada orang, aku buruk pada orang, aku banyak dosa pada orang. Tiung yang bisa berpandang itu. Nang penting perasaan. Kada merasa lagi seorang itu baik pada orang. Ayat Qur'annya, nah, masalah baik lawan kada baik itu, huwa a'lamu bimanittaqa. Allah Ta'ala nang tahu siapa nang takwa. Itu aja sudah. Lamun kita merasa kita nih baik, berarti kita tahu. Sedangkan Quran unda aja Tuhan nang tahu. Jadi kita kada tahu makanya. Ingganan kada tahu tah cukup aja aib sudah. Nang kita nih kada tahu cukup aja aib. Cuma kada sadar nang sorong kada tahu kada sadar. Lalu merasa hebat. Ini di rumah tangga aja lah. Anjuran kita ini di rumah tangga aja dulu. Di rumah tangga aja dulu. Apabila merasa hebat, merasa unda kepala kalalawarga, ya sudah. Apabila merasa kepala kalalawarga, ya bahayanya gana. Tangan matinya, wali ingin dicabut, orang alim ingin disiksa. Apalagi nang wali kada, alim kada. Merasa pulang sorong kepala kalalawarga. Ujar guru Ubahari, munyawan yang merasa bagus. Di gigi tahi, di mata tahi, di telinga tahi, di parut tahi, di pusat tahi. Ada kalau di pusat tuh hirang aja, di kamaluan pang tahi, ya nangaran tahi pala. Lalu merasa hebat, la ilaha illallah, berapa banyaknya tahi di awak. Inya kalau kita ini kalau kada ingat itu bahayanya, kada ingat nang supaya sorong tak ke bawah perasaan kada ingat. Lalu balikannya nang supaya sorong tak ke atas nasunul ingatakan. Tandanya orang nang sudah sempurna suluknya, perjalanannya, bahwa ia tidak lagi merasa dirinya ada mempunyai kelebihan dimanapun dari orang lain. Fa inna min sya'ni ahlillahi ta'ala annahum yarana nufusahum duna kulli ahadin. Karena tanda-tanda orang yang sudah menjadi ahli Allah Ta'ala, yaitu bahwa mereka itu melihati diri mereka itu di bawah dari semua makhluk. Fala yarana lahum maqaman 'aliyan. Maka karena begitu mereka tidak merasa mempunyai makom yang mulia. Nah ini, kada merasa mempunyai makom. Baik alim kada merasa, baik abid kada merasa, baik soleh kada merasa, baik pamurah kada merasa, baik macam-macam. Pokoknya yang bagus-bagus itu inya kada merasa, kada melihatnya di dirinya ada nang itu kada melihat. Duna kulli ahadin fala yaron lahum maqaman 'aliyan. Tsumma sesudah demikian yanziluna minhu lima huwa unahu. Mereka itu pulang masih menurunkan kedudukannya daripada orang itu.
Wa qala Sayyidi Salih Al-Qiyai Ahmad Kushairi bin Siddiq rahimahullah ta'ala fi nazmi wasiyatihi. Berkata paguruanku yang bakaramat, yaitu Kiai Ahmad Kushairi bin Siddiq di Jawane. Ini paguruan oleh pengarang kitab ini. Pengarang kitab ini ngaran sidin Kiai Utsman mintuh Jatipura, guru thariqat dan guru hakikat Surabaya. Dan sidin taturunan Wali Songo nang banama Maulana Ishaq. Kalau Maulana Ishaq itu adalah juriyat Nabi sallallahu alaihi wasallam, berarti Kiai Utsman ini adalah juriyat Rasulullah dari Abdul Malik Khan. Ujar paguruan sidin Kiai Kushairi di dalam qasidah nang isinya wasiat. Fa idza dhananta fala tuhaqqiq annahu laysa bihaq wa kullu man namma ilaik huwa ya fata namma alaik. Nazama Ibnu Siddiqin minal hadithi wal qawlil ajal sallallahu ilahu wa sallama ala nabi wal ulama. Apabila engkau menganggap, apabila engkau mengira-ngira, maka janganlah engkau mempercayai perkiraan itu. Dan perhatikanlah, setiap siapapun yang melaporkan aib orang lain kepada engkau. Coba perhatikan, setiap orang, siapa aja nang melaporkan aib orang lain ke awak ikam, ke telinga ikam, pasti keaiban ikam akan dilaporkannya juga ke orang lain. Jadi kalau kita telah bisi bini lalu bepandar anu pian nang sebuah rumahnya itu jadi anu menyampaikan keburukan orang sebuah nih lawan si laki. Nah, kena keburukan laki pendernya juga ke orang lain. Itu cirinya, itu ngaran aduasa. Apabila orang mah aduasa ka ikam kan dia aduasa orang ke lain. Bahaya benar namun di rumah tangga kita nih ada orang nang ka itu. Artinya nang dilapor-laporkan tuh nang kada nyaman tuh dilaporkan lawan kita. Kena nang kada nyaman lawan kita laporkan juga ke lain. Mana sudah kita menerima kada taguring waktu mendengarkan pender laporan itu kada taguring. Nah, lalu nang kaburukan kita dilaporkannya ke lain pulang kada taguring pulang kita. Itu pekerjaan orang nang katuju melaporkan keaiban orang ke kita. Pasti keaiban kita dilaporkan juga ke orang lain. Bahaya benar rumah tangga kadang-kadang ini ada seikung kain ini. Huwa ya fata namma alaih. Iya hai pemuda, pasti melaporkan aib-aib engkau ke orang lain. Jadi namma ilaik melaporkan aib orang ke engkau. Lalu namma alaik melaporkan aib ikam ke orang lain. Nazama Ibnu Siddiqin minal hadithi wal qawlil ajal, telah menyusun anaknya Siddiq yaitu Kushairi dari hadis Nabi dan perkataan orang mulia. Sallallahu wasallama, memberi rahmat Allah dan memberi kesejahteraan ala nabi wal ulama, atas Nabi Muhammad dan semua ulama. Fahada, maka yang demikian ma yassarallahu ta'ala min jam'ihi, itulah yang dipermudah oleh Allah Ta'ala daripada himpunan kitab ini. Ala hadhil wasiyatil wajizannya, isinya yaitu satu wasiat. Wasiat itu ringkas tetapi tinggi. Kenapa? Yaitu jangan buruk sangka karena su'ul khatimah. Wa as'alullah al-azim al-barr ar-rahim al-jawad al-karim. Aku memohon akan Allah yang maha besar, Allah yang berbuat baik dan kasih sayang, Allah yang pemurah, Allah yang mulia, an yanfa'ana, mudahan Tuhan memberi manfaat kepada kita bijami'is salihin, ya kan? Dengan berkat seluruh orang saleh. Wa yu'ida 'alaina min barakatihim, dan semoga Allah mendatangkan kepada kita berkat-berkat semua orang saleh.
karena kita percaya orang saleh dan kita baik sangka kada maitirah. Wa yahsyuruna fi zumratihim, semoga Allah mengumpulkan kita di dalam surga sama-sama dengan mereka. Tahta liwa'in nabiyil karim, di bawah bendera Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alaihi minallah afdhalus salawat taslim. Wa an yanfa'ana bihadzal kitab, mudahan Allah lagi memberikan manfaat kepada kita dengan berkat kitab ini. Wa yarzuqana bihi qabulan wa iqbalan, semoga Allah memberi kita dengan kitab ini menerima isinya dan menghadapi isinya. Mun menerima tapi malapas, mendengarkan tapi kada memakai, itu kada dipinta. Sesudah menerima memakai. Wala yaj'alahu 'alaina hujjatan wa bala, dan jangan Allah menjadikan kitab ini menjadi penyakit dan bala lawan kita. Artinya bisa-bisa kada percaya lawan kitab ini, atau percaya tapi kada mengamalkan, itu ngarannya bahaya. Wa an yaghfir lana al-aqwal al-mukhalifata lil af'al, dan mudahan Allah menghapuskan bagi kita segala kata-kata kita yang kada cocok dengan perbuatan. Wal af'ala al mukhalifata li shalihatil a'mal, dan semoga Allah mengampuni akan perbuatan-perbuatan kita nang kada cocok lawan amal-amal nang saleh. Wasaira, ini atop kepada aqwala, yaghfir lana al aqwala yaghfir lana sa'ira. Wasairal harakati, dan semoga Allah mengampuni seluruh gerak-gerak kita. Wasakanati, diam-diam kita. Wal iradati, dan geretek kehendak-kehendak kita. Wal khotorati, dan segala geretek hati kita. Jadi garak kita, diam kita, kehendak kita, geretek kita, niat-niat kita, mudah-mudahan semuanya dibersihkan Allah. Wa an yujammila ahwalana, dan lagi mudahan Allah mengelokkan segala hal ehwal kita. Wa yusliha sya'nana, dan Allah memperbaiki akan urusan kita. Wa yasturu auratina, menutup ia akan kemaluan kita. Wa yasrifa 'anna kulla su'in wa wasfin damim, dan Allah menolak dari kita setiap kejahatan dan setiap akhlak yang tercela. Wa yahabalana min kulli khairin wa wasfin hamidin karim, semoga Allah memberi kita akan kebaikan-kebaikan semuanya dan sifat-sifat yang terpuji dan mulia. Wa yudhiqana barda 'afwihi wa halawata rahmatih, mudahan Allah merasakan akan kita akan dingin maafnya. Nah ini, jadi guruku bahari membicarakan masalah akhlak jalsidin nang paling penting, pengampun pemaaf, itu nang paling penting. Kalau kita pengampun, itu buktinya kita diampuni oleh Allah. Kalau kita pemaaf, buktinya Allah memaafi kita. Tapi sebaliknya, apabila kita kada memaafkan orang, tandanya kita kada dimaafkan Allah. Apabila kita kada mengampuni orang, tandanya kita kada diampuni Allah. Nah, jadi di rumah tangga ini, selain dari melihat kebaikan orang, mari bersama-sama kita saling mengampuni, memaafi kepada kesalahan-kesalahan orang nang sarumahan ini. Ya kalaki mengampuni, memaafi bininya, bini memaafi, mengampuni lakinya, dan seterusnya. Maka itulah wahalawata rahmatih, mudah-mudahan Allah merasakan kita akan rahmatnya yang penuh dengan manis itu. Ujar guruku, jaya-jaya, kenapa guru? Nyawa sebelum ada itu adalah meminta lawan Tuhan. Ya Allah, wujudkan ulun. Jadi jarku, mun balum ada itu datang di mana? Minta. Nah, mbah napa ngarannya cungkungan awaknya mana? Nang bacungkung awaknya napa ngarannya? Kada kawan jawab ulun. Nah, cungkungan awaknya mana ini rahmat dari Allah. Karena sidin hendak menjadikan nyawa. Entah. Berarti sidin sayang lawan nyawa. Jadi jelasnya nah, karingkasannya sabukuan awak nyawa itu baik ruh maupun jasad
rahmat sebukuan kadada sasalan yang lain itu kadada. Tapi orang yang dapat rahmat ini ada yang merasa, ada yang kada. Lamun inya merasa nyaman, munnya kada merasa kipuh. Matinya doa di sini, mudahan Tuhan merasakan kita rahmatnya yang manis itu tadi. Nah itu kan awak kita sudah sebukuan roh dan jasad. Kemudian duduk itu tambahan rahmat, melihat tambahan rahmat, bakirip mata, babuka batutup tambahan rahmat, mendengar tambahan rahmat, bahina tambahan rahmat, bepander tambahan rahmat, badiam tambahan rahmat juga. Mun bepander terus uyuh kena badiam aja besok bepander tambahan aja rahmatnya. Itu berdiri tambahan rahmat, berabah itu tambahan rahmat aja tak. Itu bakaliwai tangan pulang waktu berjalan tambahan rahmat, batis pulang melangkah tambahan rahmat saja. Apalagi ditambah yang lain pulang makan minum guring bangun, ayo ikam hitungi situ kada kawa. Aturannya lamun sudah diri ini rahmat sebukuan itu sudah kada ada lagi sedih, nyaman benar asal merasa. Apalagi tambahan yang lain saling banyak kan. Menunjukkan apa? Menunjukkan Sidin Rahman, Sidin Rahim. Karena rahmat itu sifat, Rahman dan Rahim itu nama. Misalnya Qadirun itu kan nama, pasti di dalamnya ada Qudrat. Nangka itu juga kalau Rahman, Rahim pasti ada rahmat. Nah rahmatnya itu mencurah ke kita. Nang ada pertanyaannya, sudah tahu nangka ini kenapa masih kada merasa nyaman hidup ini. Padahal sabukuan wak rahmat, garak dan diam dan sebagainya tambahan. Jadi rahmat kada berkurang, tambah aja. Garing pulang, maha pusakan dosa rahmat pulang. Derajat tinggi rahmat pulang. Kenapa jadi lemah garing repot? Repot, ya kan? Makanya obat kada mau baik ganti obat lain, kada mau baik ganti. Habis obatnya kinungi anu nyeges. Raneh, bahari di keraton tuh ada orang yang kanker tumor di parut sering gondolan, hidup aja orangnya lagi di keraton tuh. Ujar dokter belah operasi, kada di sini. Pak bikin sidin nyegas, sesendok aja bang minum. Tapi sebenarnya hari bingung dokter baik, tapi jangan dicoba-coba lah ya. Ulun kedewani menjamin itu harus resep Allah Ta'ala. Penyakit itu kita berobat, berusaha, tapi jangan lupa hikmahnya penyakit ini. Pertama menghapuskan dosa, yang kedua meningkatkan derajat. Oleh sebab itu berobat, lamunnya berobat ada baik juga, itu jelas sudah kita itu dosa dihapuskan sampai mati dan derajat ditinggikan sampai mati. Kalau orang sehat pengawak belum tentu. Istilahnya rumahnya itu kadang menyapu-nyapui, jadi rigetnya bertumpuk. Jadi janganlah sombong orang nang sehat, janganlah sakit hati orang nang orang garing. Minta tak. Di bepandar bisa burung anu kan, tiong bisa bepandar. Dan lagi semoga Allah mencahayai hati-hati kita dengan cahaya mengenal Tuhan. Maksudnya jangan lagi terdinding hati kita dari melihat Allah. Di mapa awak kita ini rahmat. Apabila rahmat, nang nampak di awak kita ini Rahman dan Rahim. Nang bajalan rahmat, nang menjalankan Rahman dan Rahim. Kenapa Rahman Rahim? Karena awak kita dua, ada roh, ada jasad. Mun ditosakan pender, ulun kauyuhan, kasihan pulang, ulun wajib kasih sayang yang lawan awak. Apalagi awak ulun anu tuntung baju darah tadi. Namun nang nyaman sedikit pian lah perasa ulun panglah. Limbah cuci darah tak hari Kemes, pembacaannya hari Sabtu. Jadi 2 hari antaranya. Limbahnya hari Senayan cuci darah, pembacaan hari Arba'ah. 2 hari antaranya. Ada ini hari Ahad pembacaan parut luris. Cagar hari Senayan dibuangi banyunya uyuh hari Ahad. Kemes pulang pukul 2 tuntung cuci darah. Ungahangi masih lagi mauk kepala, masih lagi lamah urat lagi, masih lagi mual parut, kada tapi nyaman lagi. Anu kurang bang asar itu pangkah. Jadi
rasanya alang ulun tawa pian nang nyaman mana 2 hari sesudah cuci tak pembacaan ya ka cuci telah Kamis pembacaannya Sabtu. Nah itu mintu tak 2 hari betul ya ka umpamanya sanayan cuci darah pembacaannya Arba. Jadi tinggal mintu lagi ulunnya cuci sanayan Kamis ya kalau jadi pembacaannya itu aturannya Sabtu lawan Rabu aturannya. Nah itu babinian ari apa topiannya kesanya lalu timbul eta bagus panggureun ka itu asal pian sigar ya kalau cuma nang sudah nih selajur pang kalau Kamis selajur malam Jumat burdah. Nah kalau Ahad selajur malam Senin Maulud. Lamun nang tadi pang pembacaan Arbaun Sabtu burdah lawan Mauludnya pang tetap malam Senin malam Amis malam nang paling bagus. Malam Senin dan malam Jumat paling bagus. Kita 2 kali ulun ongkos jar. Mbah, ya kalau hari Kamis tulak, hari Ahad tulak, Sabtu tulak, Selasa tulak, ya harus cakap Arba, ya Arba tulak. Ayo sama-sama ya dipikirkan. Tapi pulang itu kisah pengajiannya, ya kalau, nah cuci darahnya pang, tetap kata dia apa tadi? Senayan Kamis. Ya kalau pembacaannya Arba kalau lalu Kamis napa cuci darah tekan aja kalau ya kalau sehari sebelum napa cuci ngarannya ya sama lawan Ahad ini jualan Senayan sama ya kalau ninong sakira mintu ta artinya cuci darahnya nintu ta cuci darahnya 2 hari limbah cuci darah 2 hari hanya pengajiannya 2 kali seminggu itu babinian kan apabila ketahui kan atau mintu aja sekali sorong lakian sekali binian sekali seminggu sekali sorong aja. Nah itu bang kita anu kan kita pikirkan nang anunya sekira nang awak nih jangan tapi nang lama anu bener mau lemas kalau jalan ini lawan pusing minta anunya jalan minta aja karena ada aja pulang karena masanya berpikir ke situ. Wa yu'inana ala dzikrih wa husni ibadati. Lagi kita memohon semoga Allah tetap menolong kita atas berzikir dan memperbaiki ibadah zahir. Artinya zahirnya ibadah, hatinya zikir. Wa yahabalana min fadlihil azim. Dan lagi semoga Allah memberi kita kurnianya yang besar. Wa ahbabana, dan siapa-siapa nang kasih lawan kita atau nang kita kasih lawan inya. Wal muslimin, semua orang Islam, ma'al luftil jamil asyamil lil ajil wal ajil, basarta kasih sayangnya Allah yang sangat elok yang mengandung dunia akhirat. Amin ya Allah, kabulkan permohonan kami itu. Wa sallallahu ala rasulih sayyidina Muhammad khatamin nabiyyin wa imamil mursalin wa sayyidil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Afdala salawatillahi adada ma'lumatillahi kullama dzakarahu dzakirun wa kullama saha anhul ghafilun wa ala jami'in nabiyyin wal mursalin wal malaikatil muqarrabin wa sa'iris salihin wa subhanallah bihamdi subhanallahil azim subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ulun dibari kitab ini dan diberi ijazah oleh almarhum Habib Abu Bakar bin Salim Al-Habsyi Basirih. Sidin langsung mengambil ijazah dari pengarangnya Kiai Utsman. Nah, mudah-mudahan kita mendapat berkat dan manfaatnya dunia dan akhirat. Dan ulun banyak-banyak minta doakan pian supaya ulun diampuni Allah segala dosa sarumahan. Dan banyak-banyak ulun meminta ampun, minta maaf, minta halal, minta ridho lawan pian barataan. Doakan mudahan ulun sarumahan selamat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wasallam. Alhamdulillah. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه يوم الدين نسألك التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الحمد لله ما شاء الله لا قوة إلا بالله